Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳҭнықалақь аҟны ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа гәеиҭеит. Иҭбааҭыцәу, илашаӡа иҟоу ауадақәа. Ихыркәшоуп акапиталтә ремонт Цандрыԥшьтәи аҳаблатә поликлиникаҿы. Лаҵарамза 22 рзы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Изеиԥшроузеи аушьҭымҭацәа ргәалаҟазаареи ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи? Леон иорден занашьоу, агәымшәара злаз, еснагь аиаша иашьҭаз Мартин Гәынба иҭоурых. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳҭнықалақь аҟны ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа гәеиҭеит. Иара даҭааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҿы акаҭран ахьықәырҵои Аҟәатәи ашьхеи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭеи, иара убас ахәшьара аиҭеит ахәыҷбаҳча Апраҿ ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Шәахәаԥш Сариа Кәарцхиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аҳҭнықалақь аҿы мҽхакы ҭбаала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду Агәмааи Титови амҩеихадақәеи хрыбжьаку ақаҭран ақәҵара иаҿуп. Иааизакны 800 метрак асфальт ақәҵахоит. Аусурақәа рцашьа гәеиҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Коммуникации завершили, ну и потом конец года, плохие погоды, рост цены на битум, как известно, и другие материалы, поэтому бюджет пришлось пересматривать. И практически за счёт местного бюджета при помощи вашей помощи 10 миллионов, вот, нам удалось вот сейчас приступить к укладке асфальта. Общий бюджет у нас под 50 миллионов по этим 800 метрам. Вот. Там больше половины коммуникаций взяли. Здесь залегание очень большое, 4,5 метра. Канализация основная, магистраль, вода, ливнёвку привели в порядок. Вот, дальше там уже после улицы Харания до Титова, там не нужно было менять канализацию, она в хорошем состоянии, поменяли только воду. Ну и ливнёвые стоки все будут также приведены в порядок. Аиааира апроспект аӡиас аӡаԥшь ахьымҩасуа ацҳа инаркны Алашарбага аҳабланӡагьы иқәырҭәоуп абетон. Ара 480 метра ыҟоуп, иақәхарџьуп 10 миллионк инареиҳаны аԥара. Жители довольны, в принципе, такая вот у нас очень важная была магистраль. Отсюда ездят автобусы, которые возят, значит, Старый посёлок, Маяк, сюда на рынок. И поэтому очень важная была вот эта история, потому что разбитые дороги, постоянная пыль, жители жаловались очень. И потом это проспект Победы, проспект Аиааира, поэтому надо было его давно привести в порядок. Вот удалось в этом году. Анаҩс Аслан Бжьаниа даҭааит ахәыҷбаҳча «Аԥра». Араҟа ахԥатәи акорпус, аиҵбыратә гәыԥ аҽазыҟаҵарақәа ахьрымоу ауадақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Ари ахәыҷбаҳча ргылан 50-тәи ашықәсқәа рзы. Уи аахыс нап аркымызт. Иахьатәи аамҭазы ицо аусқәа асмета излаҳәо ала 5 миллионк рҟынӡа иартәоит. Осталось нам только завершить лестничный марш, доделать. Так, уже устанавливать освещение, светильники. И осталось пол нам отцикловать и покрасить. В принципе, выходим уже с помещений. Значит, у нас предусмотрено как отопление, кондиционирование. Отопление, кондиционирование, конечно, в санузлах, тёплый пол. Полностью всё сделано заново. Вся проводка, водопровод, канализация, всё новое. Иааизакны ахәыҷбаҳчахь иныҟәоит 140-ҩык ахәыҷқәа. Ахԥатәи акорпус аҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа анхдыркәшалак, аусурақәа ирыцҵахоит иаанхаз ҩ-корпуск рҿгьы. Иара убас Аҟәа ахадара ахарџьала имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭаҿы. Ара иԥсаххоит ахыбра. Уажәы ахыркәшарахь инагоуп адкыларҭа уадақәа. Уи аиҭашьақәыргыларазы иазоужьын 8 миллионк инареиҳаны аԥара. Нап аркуп арентген уада. Ахарџь 3 миллионки 300 нызқь мааҭи. Славиш, вот здесь вот немножко перестроились мы, была там дверь в той комнате одна. И, в принципе, оттуда пациенты попадали, в принципе, там и первый осмотр происходил, потом здесь какие-то процедуры проводили, там ещё мы немножко вот поговорили с руководителем, перестроили. Сейчас основная проходная история здесь. И как только, да, логистику немножко поменяли, здесь всё перестроили. Анаҩс Аслан Бжьаниа даҭааит Аҟәатәи ашьха. Араҟа аҳҭнықалақь ахадара мҽхакы ҭбаалатәи аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥнагеит. Хыхьтәи аԥшырҭатә дәаҿы иқәҵоуп аплитка. Уи иаҿықәу амҩа абетон ықәырҭәахоит. Ахарџь 2 240 000 мааҭ аԥара. Ну и постоянное поддержание чистоты, порядка. В общем, тоже уже дополнительные нагрузки появляются по людям, по зарплатам, расходам. Ну, конечно, конечно. Но это того стоит. Иара убас аиҭашьақәыргылара иаҿуп аӡыршә, иақәхарџьын 2 миллионки бжаки аԥара. Завершат работу в течение недели следующей. Также планируем окрасить ограждение. Форсунки разной высоты. Они пока не установлены. А, это временно. Да, это пока временно. Всё оборудование уже установлено, насосы. Протестировано, да. Теперь подсветка есть? Подсветка, да. Подсветка есть. На нижней чаше четыре точки, также на верхней и на самом верхней чаше тоже. Фонтан восстановлен в первозданном виде. В первозданном виде. Мы именно восстановили его, даже не восстановили, а реконструировали в плане того, что весь водопровод, все трубы, всё было заменено. Ну и элементы все по новой отлились, те, которые уцелели, удалось сделать лекала. Аслан Бжьаниа ахәшьара ҳарак аиҭеит ақалақь аҿы имҩаԥысуа аусқәа, ҷыдала дазааҭгылеит Аҟәатәи ашьха. Аргылаҩцәа арааҵәҟьа уи изы апроблемақәа рызцәырҵит, анкьа иҟамыз, избан акәзар, арҭ ижәбо зегьы 70, 80 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Хәыҷык аамҭа рцәагеит, аха иҟаҵо зегьы ибзианы иҟаҵоуп. Ари ҳара ҳҭоурых цәырызго усуп. Ари аргылара мацара акәӡам изыдҳәалоу, ари иадҳәалоуп ааӡара, ари иадҳәалоуп акультура, ари иадҳәалоуп ҳара ҳҭоурых ду, ҳҭоурых ԥшӡа. Ари амҩа ашьхахь ҳахьхалоз дрыцқьеит, ижәбеит. Ас ирҵаулан, ирҭбаан, арыцқьарақәагьы ыҟаӡамызт, ари ҿыц иҟалаз усуп. Хыхь ҳахьхалаз ижәбеит иҟоу аҭагылазаашьа ишыбзиахаз. Ари иаҭаху маҷӡам, ҳәара аҭахума, аԥара рацәаӡаны иагоит, аха иҟоу ирылшо ала иҟарҵаз бзиоуп. Ақалақь ахадара гәык-ԥсык ала иазнеит, ҭабуп ҳәа расҳәоит, аргылаҩцәа ҭабуп ҳәа расҳәоит. Абас иҟоу аҭыԥқәа есышықәса ирацәахоит Аԥсны, Аԥсны қалақь, аҳҭнықалақь аҿы, егьырҭ ақалақьқәа рҿы. Избан акәзар, ари аизҳареи арҿиареи иадҳәалоу усқәоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала сабшалазы. Изеиԥшроузеи аушьҭымҭацәа рыгәҭакқәа? Азанааҭ алхра ишԥазнеиуеи? Ишԥарбо Аԥсны аԥеиԥш? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыршәеит Тҟәарчал араион аушьҭымҭацәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Инал Ҭодуа, 11 шықәса аҵара ахьиҵоз, ихәыҷра ахьеихигаз, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ абзиараз ҳәа иҳәоит. Иаԥхьаҟа ишьҭоуп аҵарадырра амҩа. Иара азанааҭ алиххьеит. Иҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асервиси атуризми ахырхарҭа инапахьы иааигарц. Аҵаҩцәа рзы ганкахьала маҷк алахь иқәҵара зцу, даҽа ганкахьала агәырӷьара згым хҭысуп шықәсы рацәала аҵара ахьырҵоз ашкол аҭыӡқәа рааныжьра. Сцаныррақәа иагьбзиоуп, аха ганкахьала иаҳҳәозаргьы, сылақәа еиқәуп. Ашкол ҳалгеит сҩызцәа, абарҭ зегьы-зегьы аҵара еицаҳҵо 11 шықәса ҳаԥхьаҟа ҳаибабаларц еиҭах егьысҭахуп, Анцәа иҳәаат, аха хәыҷык сгәы иалсуеит ҳахьеиԥырҵуаз. Инал ашкол аҿы аԥышәарақәа аиҭахьеит. Уажәазы ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа дҭаларц аԥышәарақәа изыԥшуп. Игәҭакы дацәхьаҵӡом, уи анагӡаразы ихы аус адиулоит. Аматематика, агеографиа, аԥсуа бызшәа. Абарҭ амаҭәарқәа рҿы ауп идыррақәа ахьааирԥшра акәу, урҭ рахьынтә иаҳа игәы иақәшәо агеографиа ауп. Сазныҟәоит, ибзиан исҵоит уи агеографиа ҳәа, егьырҭ амаҭәарқәагьы сҭип ҳәа соуп, аԥхьаала ишырҳәо. Агеографиа сгәаԥхоит са даараӡа, избанзар аԥсабара абри иаанаҵо, иахьынтәааго изакәу азыҳәан убри даара иҭысҵаауеит, исгәаԥхоит убри аганахьала. Сҵара арахьтәи ашкол аганахьала иаҳҳәозар ибзиаӡан салгеит, ԥшьбақәа хәбақәа рыла иасыркит. Инал игәҭакқәа ҳзеиҭеиҳәеит. Иаԥхьаҟа иҭахуп аԥсшьаҩцәа аус рыдиуларц, ҳтәыла аԥшӡареи аҭоурыхи рызнеигаларц, Тҟәарчал иадиԥхьалаларц. Атуризм ҳәа иадҳәалоу зегьы-зегьы аҿиара иаҿуп, иаҳа-иаҳа ишьҭыҵуеит, аԥсҭазаара иаҳа аԥхьаҟа ицо, ишьақәгылоу ус сазхәыцуеит сара аԥхьаҟа. Тҟәарчалтәгьы нас уаналгалак аԥсшьаҩцәа уман уаалап. Аиеи. Идурбалома? Ааи, исырбалоит, ишоу ҳаԥсҭазаара ахьӡу аԥшӡарақәа, аҭыԥқәа зегьы-зегьы убыс иаҳа-иаҳа аԥхьа иҭаҵуеит. Аиеи, са убыс сазхәыцуеит саԥхьа абри џьара гостиница аганахьала ус акы ҳҳәозар, абри иаасыртырц схы напы адкыланы убри сгәы иаанагоит иаасыртырцаз. Сдиадиагьы сеиҳәахьеит, абас уацхыраара уҭаххазаргьы, уигьы сыҵеиҳәеит ишааҵатәу иаганахьала. Ҳаицхырааны убыс акыр ҳзааӡаз. Уи Тҟәарчал иаауртуама? Тҟәарчал уи аганахьала иаҳҳәозар, аԥсшьацәа имаҷҩуп, аха аԥхынраан иаауртыргьы ҟалоит изамуа. Сара аԥсшьара сезонск аус зуан, аиеи. Аус зуан, аха макьана уи Гагра аганахьала барменс, официант, ԥышәа хәыҷык, аиеи, ԥышәа хәыҷык сырҳарыз, сҭаацәа срыцхраарц азыҳәаны аус зуан аԥхынра асезон аан. Аҩышьеи аԥхьашьеи ахьырҵаз ашкол, раԥхьатәи арҵаҩы, аушьҭымҭацәа ргәаҿы иаанхо агәалашәарақәа маҷым. Лаура Ферзԥҳа лакәзар, лыблақәа ирхубаалон агәырӷьареи агәхьааи. Лара дыруаӡәкуп олимпиада аҳаракырахь амҩа иабзоураны, уажәнатә Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иахыԥхьаӡалоу. Иахьатәи амш ҳара ҳзыҳәан илахьеиқәҵагоуп, иара убасгьы гәырӷьаратә мшуп, убри азыҳәан сцәаныррақәа макьана исзеилымкаац. Ҳара фҩык ҳаҟоуп, даара бзиа ҳаибабоит, ҳаизыҟазаашьагь даара ибзиоуп. Иарбан занааҭу иалыбхыз, Лаура? Сара иалысхит ажурналистика азанааҭ, избанзар даара бзиа избоит сшыхәыҷыз инаркны асцена, ашәаҳәара, убри азыҳәан иалысхуеит ажурналист изанааҭ. Аиеи, аусура ажурналистика изанааҭ аҿы, нас иара убасгьы Тҟәарчал арахь ахынҳәра. Аамҭа ахатә хәыцрақәеи ахатә знеишьақәеи цәырнагоит. Аушьҭымҭацәа ргәы иақәшәо азанааҭқәагьы акыр еиԥшым. Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Арсоу Аршба дырҵаҩхар иҭахуп. Сара сҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиа афакультет. Избан ари азанааҭ залбхыз? Избанзар, сара исгәаԥхоит аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа, исҭахуп иҿиаларц сара схатәы бызшәа. Ауниверситет уаналгалак арахь Тҟәарчал Ааи, ааи, сықалақь ахь схынҳәуеит, аинститут саналго. Сынтәа Тҟәарчал араион аҟны 120-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп. Урҭ рахьтә иҟоуп ибзиаӡаны аҵара хзыркәшаз, араионтәи ареспубликатәи олимпиадақәа ирылахәыз, аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз. Иҟоуп аушьҭымҭацәа рыбжьара Урыстәылатәи аҵараиурҭақәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ирҭалахьоу. Сынтәа гәадурала исҳәарц сылшоит, даараӡа саргьы хаҭала сеигәырӷьоит, ашкол аушьҭымҭацәа рҟынтәи арԥарцәа арҵаҩратә занааҭ ахьышьҭырхыз. Уи даара гәадуроуп ҳәа сгәы иаанагоит, сагьақәгәыӷуеит, рҵара шықәса аныхдыркәшалак ашьҭахь, рықалақь фырхаҵа Тҟәарчал ишаауа, аусура ишалаго агәра ганы сыҟоуп. Аҭыԥҳацәа рыбжьара? Аҭыԥҳацәа рыбжьара уажә иаҳа амедицинатә институтқәа ирҭаларц згәы иҭоу даараӡа ирацәаҩуп, убарҭгьы ирзеиӷьасшьарц сҭахуп ақәҿиарақәа. Илона Гогохиа лажәақәа рыла, имаҷҩым Тҟәарчал араион аушьҭымҭацәа рахьынтә аҵара ҵаны арахь ихынҳәуа. Хымԥада, хымԥада, урҭ рҩызцәа аушьҭымҭацәа даара ирацәаҩуп, иҟоуп ашкол гәакьақәа рахь игьежьны аус зуа, иара убас араион ашколқәа рҟны аус зуа аушьҭымҭацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгахьоу, Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирылгахьоу, урҭ зегьы рықалақь гәакьа Тҟәарчалҟа ихынҳәуеит, араион ахадарагьы, иара убас аҵараҟәшагьы аусуратә ҭыԥқәа рыла еиқәдыршәоит. Сынтәатәи аҵара ашықәс акыр ибеиан аихьӡарақәа рыла. Абызшәа аҭагылазаашьа азҵаара дазааҭгыло аҵараҟәша аиҳабы Илона Гогохиа иазгәалҭеит, ари аус еснагь азҿлымҳара амоуп ҳәа. Иҟоуп зхатәы бызшәала аҷҷаҳәа иҩуа иаԥхьо, зхатәы бызшәала ихәыцуа аҵаҩцәа рацәаҩӡаны. Тҟәарчал араион иаҵанакуа ашколқәа зынӡа иҟоуп 17, урҭ рахь акы цхыраагӡатә школуп. Фба иаԥсуа школқәоуп. Егьырҭ еиуеиԥшым амилаҭқәа рхылҵрышьҭрақәа аҵара ахьырҵо инамаданы урыс школқәаны иԥхьаӡоуп. Уа аԥсуа секторқәа Аԥсуа, хымԥада, школ цыԥхьаӡа иҟоуп аԥсуа секторқәа, аԥсуа сектор, аԥсуа бызшәа рҵоит ашкол хәыҷқәа зегьы. Ара Тҟәарчал иҟоуп абаза, уи абазаҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа, ишеилкаауала, урҭ зегьы урысқәоуп, аурыс школ, аҩбатәи аурыс школ аҿы аҵара рҵоит урҭ ахәыҷқәа. Ирацәоума ус еиԥш ахәыҷқәа? Урҭ ахәыҷқәа 30, 35 рҟынӡа инаӡоит иахьатәи аамҭазы. Аҿар руп Аԥсны аԥеиԥш знапы иану. Аушьҭымҭацәа ирзеиӷьаҳшьоит рыгәҭакқәа зегьы рынаӡара. Уаҵәтәи аԥеиԥш зчаԥо ахьыԥҿар, рҵарадырра амҩа ԥынгыла амамзааит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, адырраҭара «Сабшалазы». Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Мартин Гәынба. Зыуаҩреи изыламыси иҳаракыз, агәымшәара злаз, еснагь аиаша иашьҭаз, аҩыза ауаҭахы згәы рзыбылуаз, ԥсуарала еибаркыз афырхаҵа изкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Зыуаҩреи зыламыси ҳаракыз, агәымшәара злаз, еснагь аиаша иашьҭаз, аҩыза ауаҭахы згәы рзыбылуаз, ԥсыуарала еибаркыз. Абас рхаҿы даанхеит Мартин Гәынба ицеибашьуаз иҩызцәа. Дара ирцәуадаҩуп аветеран иацтәи амшала ихцәажәара. Дәрыԥшь ақыҭан ииз иааӡаз Мартин аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, абџьар шьҭыхны аӷа диҿагылеит Ешыра Афонтәи абаталион дахәҭакны. Далан Амиран Берзениа командирс дызлаз арота, анаҩс Роман Аҩӡба напхгара зиҭоз аԥшыхәцәа ргәыԥ. Агәыԥ Џьырхәа қыҭа аҷкәынцәагьы иалан, нас аибашьраҿы ҳаиқәшәон. Ауаҩы аԥсуа ҷкәын ааӡара, аламыс, иахьа имаҷуп уи иҩызцәа ауаа. Убас иҟаз уаҩын, иара аибашьра шыҟалоз идыруан, иҽазыҟаҵарагьы, ну, авертолиот аԥырра аганахьала ацара иҵахьан, далгахьан, аха нас авертолиотқәагьы усҟан ус ирацәаны иҳамаӡамызт. Ну, махәҿыла илшоз ала деибашьит. Згәы мшәоз афырхаҵа дызлахәымыз жәыларак ыҟамызт, рҳәоит иҩызцәа. Хымԥада, аибашьра рыцҳара дууп, аха аԥсадгьыл зыхьчо даныҟоу, уи иаанаго аԥсҭазаара ҿахҵәом ауп. Мартин Гәынба еснагь хьаас имаз акызаҵәык акәын, иԥсадгьыл гәакьа ахьыԥшымра, уи ԥхьаҟатәи алахьынҵа аԥеиԥш. Абри нас аибашьрагьы нас егьакуп, егьыҩбоуп рҳәоит, аха абри аԥхьагылаҩцәа ҳәа абас иҟами, раԥхьанатә аԥхьагылаҩ ҳәа сара ус сара исыԥхьаӡоит, абри ахынҵысҵәҟьа аибашьра атәаҳәа иҩагылаз роуп акәымзар, иахьагьы уажәраанӡагьы ас ҳзымцәажәозаргьы ҟаларын, иара усҟангьы хыԥхьаӡаралагьы имаҷын аибашьыҩцәа. Гәыраз иакәын, узқәгәыӷшаз иакәын, ичеиџьыкагьы иман, аҩызарагьы иман, уиқәгәыӷра дыҟан, џьаргьы дхьаҵуеит ҳәа ус угәаанагара уамызт. Агәымшәаразы амедал занашьоу, аибашьра зегь зхызгаз Мзиана Гвинаӡе Мартини еибадырт марттәи ажәылараан. Уаҩышьала иҭынчыз, ахӡыргара бзиа изымбоз ҳҩыза, ҳашьа ихаҿсахьа лаша уажәыгь сыла ихгылоуп ҳәа лылаӷырӡ лзынкыломызт Мзиана. Марттәи ажәылара усгьы жәдыруеит ишхыбгалаз. Нас ҳаҭырган ҳрыман ицеит Приморскҟа. Приморск аԥшыхәра гәыԥ ҳәа аурыс иахьазыҟаиҵоз. Иаарган агәыԥ абри аибашьраҿы зегь реиҳа зхызгаз ҳәа Амиран Берзениа ибаталион иԥхьаӡаз аҟынтәи иаанхаз рҟынтәи марш-бросок ҳәа дирҟаҵан, иаанхаз рҟынтәи иалихит 44-ҩык. Мартин убриаҟара ауаҩра илан, убриаҟара дҟәымшәышәын. Аӡӷабцәагь ҳазнеишьа идыруан, нас аҷкәынцәагьы, нас зегьы аҷкәынцәа бзиан, аха иара иҭынчра, абри ихаҵареи уацәажәашьа, дмыччакәа дцәажәаӡомызт Мартин. Убас ҟазшьа змаз иакәын. Хамеигӡарала еибашьуаз афырхаҵа ӷәӷәала дхәын июни мзазы аҳабҩык. Иԥсы аанхоит, аиааира даԥылоит. Ашықәсқәа хылоит аибашьра, ирызҳауеит абиԥара ҿыцқәа, аха аԥышәара ду аамҭа иадҳәалоу ахҭысқәа акраамҭа хашҭрада иаанхоит. Аԥсра блаҭыԥшра зықәшәаз, зҩызцәа звыршьаз рхьаа иаиааирц рҽазыршәоит, аха рыхәрақәа ӷьашьа рымам. Иахьа ичымазаҩрагьы ихьаақәагьы ҿымҭӡакәан ичҳауан. Афонд аҿы ҳаиԥылеит абри, нас, шықәсык аҟара ҵуеит. Нас ус уаанӡа ҳаибзиан ҳаибабон, нас уажәы ацәгьеи абзиеи ҳаивагылоуп ҳара, цәгьала нас еиқәшәара ҳамоуп 27 сентября, есышықәса иҭахаз аҭааҭаацәа иԥсхьоу, нас абарҭ ҩышықәса, хышықәса цәгьала аҷкәынцәа рацәаны иҳаццеит. Мартин ҵыԥх данҳалазымгыло дышҽеимыз аҟара убон. Абас лестницак ишьапы хигаанӡа иԥсы куан. ԥҳәыс диман. Хшара, иара ихатә хшара димаӡамызт. Ихьӡ ижәла еидкылан дцеит, иахьатәила даара сгәы снархьуеит убри. Идырра ӷәӷәан атехника аганахьала, аелектроника аганахьала, уааи усыдгыл, усыцхраа зуҳәаз, џьара мап изкӡомызт. Ихра, абри ичымазара рызегьы ихьӡеит, аха абри ичымазара, ихәра аҟара иахьа иԥсҭазаара зыркьаҿыз ҳәа са сгәы иаанаго, абри игәыцқьара имаз ауп. Ну, моментк сгәалашәоит, Цәеиба Рома ҳәа дыҟан, рыцҳа, аибашьраан дцахит, амни аибашьра аамышьҭахь шықәсык анҵы данцахаз амш, анышәынҭраҿы илеит дара агәыԥ еицыз. Днеин абаҟаҿы аҭын амца ааркны инықәиҵан, абас ҿымҭӡакәа дгылан гәыла, илаӷырӡқәа рыҩбагьы абри лахьхьынӡа абас илеиуа, амни сиҿаԥшуан. Иԥшра вот иахьа уажәраанӡагьы, ну, ирыцәцаз рацәаҩуп, ирыцәцахаз рацәаҩуп, иԥсаҭа шкәакәахааит, ҳара гәыла ҳасабла аӡәы ҳәа даҳцәыӡит. Мартин Гәынба иԥсҭазаара далҵит мчыбжьык аԥхьа. Иара 50 шықәса дырҭасхьан. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, ҷыдала сабшалазы. Аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы. 45 шықәса Аҟәатәи ашкол-интернат аҟны аус зухьаз, зыԥсҭазаара зегьы аҿар рааӡара иазызкыз арҵаҩы, ааӡаҩ Елена Канхәа. Елена Иродион-иԥҳа сҵаҩцәа акыр рҵандаз, иахәҭоу адыррақәа сызрыҭандаз ҳәа згәы былуаз лакәын. Быхьӡ аныбҵеит быԥсадгьыл агәы, хых бныбҵуан ишьагоз ҳАԥсны ԥшӡа. Аԥсҭазаараҿ арҵаҩы иаҟара зҭакԥхықәра ҳараку уаҩ дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Арҵаҩ иоуп изуалԥшьо ԥхьаҟа зыжәлари зыԥсадгьыли разҟы зыӡбараны иҟоу ауаҩԥсы иааӡара. Сара насыԥ ду сымоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит. Зыԥсыцқьақәа ахҭынҵаны, зыжәлар рхақәиҭреи рхьыԥшымреи рзаазгаз, ҵҩа змам афырхацәа зааӡаз ашкол аҿы 45 шықәса аус зуртә аҭагылазаашьа ахьсоуз. Арҭ ацәаҳәақәа дравторуп арҵаҩнага Елена Канхәа. Арҵаҩра, аҽадҳәалара зегьы ирылшаӡом. Уи иаҵоу амаӡақәа зегьы ирзааӡом. Аха Елена Иродион-иԥҳа лзанааҭ лыԥсҭазааран. Лара илхылҵуаз аԥхарра лҵаҩцәа рахь абзиабара лааӡамҭацәа ирныруан. Урҭ дыруаӡәкуп иахьа Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат директорс иҟоу Лариса Каԥҳа. Иашаны ҳхәыҷра, ҳдура, зегьы-зегь ҳаԥсҭазаара еидҳәалан. Абыржәы адышшыларақәа рҿы санаԥхьо, схаҿы-сгәаҿы иааиуеит илзырҩуа. Уҵаҩы иузыҩуа уи зегь раҵкыс амч амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳарҵаҩы ҳан ҳзааӡаз ҳәа убыс рҩит аҷкәынцәа. Усҟантәи аамҭазы хәыҷык ихԥарашәа иҟаз, унапаҿы агара зыманшәаламыз, аха дара ргәаҿы убыс дынхеит, ҭабуп ҳәа ларҳәоит, рыԥсҭазаара убыс ихьышьақәгылаз азыҳәан, уи еиҳау арҵаҩы изыҳәан иҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Елена Иродион-иԥҳа лдунеи лашан, акырӡа иҵаулан иҭбаан. Лааӡамҭацәа зегьы дрызҿлымҳан, реихьӡарақәа гәыкала дреигәырӷьон. Имаҷҩым лоушьҭымҭацәа рахьынтә аҭҵаарадырратә ус зҽазызкыз, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы ишьақәгылан аус зуа. Лара илылшон лҵаҩцәеи урҭ рҭаацәеи рызнеишьа ақәшәара ҳәа лгәалалыршәоит апрофессор, ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа. Лара хаҭала дылдыруан Елена Канхәа. Уи лааӡамҭацәа дыруаӡәкуп лԥа Сасрыҟәа Ҭырқьба. Даараӡа аҟазара злаз, абаҩхатәра злаз, арҵаҩы изанааҭ азыҳәан ишаз аԥсуа ԥҳәысын, ԥсуа рҵаҩын. Ахәыҷқәа рызнеишьа дақәшәон, аҭаацәа ҳазнеишьа дақәшәон. Сара хаҭала нас лара лыкласс аҟны аҵара иҵон сыҷкәын аиҳабы Сасрыҟәа Ҭырқьба, аԥсуа школ-интернат аҟны. Аҭаацәеи лареи абас иаҳәшьцәаҵас бзиа еибабон. Убра аҟынтә иаауеит сара лара лышҟа исымоу абзиабареи агәыбылреи аибадырреи. Хымԥада, лырҵаҩратә знеишьа инаҷыданы лыуаҩышьа, лызнеишьа, ахәыҷқәа дышрызнеиуаз, ахәыҷқәа лара абас илгәыдыҳәҳәалан мацара акәын. Са исымоуп убыс еиԥш аҿцәажәарақәа ашкол-интернат иазкны Лела Николаи-иԥҳа зыхьӡ лҳәо раԥхьа длыргылон, Елена Родион-иԥҳа Канхәа леиԥш. Елена Канхәа аԥсҭазаара лхы ахылбаауан, имӷьаӡо ахәра лгәы ианнаҵеит ашкол-интернат ааӡамҭацәа рықәра мфаӡакәа иахьҭахаз, аиааира иалагәырӷьартә иахьыҟамлаз, иҭаацәарамыз аҵеи заҵәқәа рҵыхәтәа ахьыӡыз. Аибашьра анынҵәа ашьҭахь, нас, кыраамҭагьы ашкол-интернат аус ауӡомызт, аха абри лаушьҭымҭацәа лыманы, ҳара аҭаацәагьы ҳналаҵаны, иҩнаҭацыԥхьаӡа днеины, нышәынҭрацыԥхьаӡа ашәҭқәа шьҭалҵон акыр шықәса. Шәазхәыц, уи уажәтәи аамҭазы иҟазҵо дызусҭазаалакгьы уаҩ дыҟаӡам. Иахьа избаз еицәоу сара сыԥсҭазаара ани сымбац ҳәа ус лҳәоит. Акыр џьара анышәынҭрақәа рҟны ҳнеит, аха абри Едик Ҭраԥшь ҳәа дыҟан. Абри иҩны ҳаннеи, ҳаицны, нас ашәҭқәа ҳаман, иҩны ашә аркны, аха ичаԥаны иҟан. Абри сыԥсы ҭанаҵы ахаан исхашҭӡом иахьатәи асахьа ҳәа, лхы-лгәы аҟынӡа дагьахычмазаҩхеит лара. Елена Родион-иԥҳа илзааигәан аԥсуаа рдоуҳатә беиара иаҵанакуа зегьы. Аԥсуа жәлар рашәақәа, рҳәамҭақәа, рҵас, рқьабз, насгьы ауаҩы ихдырра ҳаразқәа, аԥшӡареи абеиареи инарҵауланы иаазырԥшуа ҳашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа. Лааӡамҭацәа ирыдылгалон ахшыҩҵак, аԥсуала адунеи ақәзаара ҵакыс иамоу. Ҳаԥсҭазаара зегь шеиҩшахаз жәбоит, раԥхьатәи аибашьра ҟалаанӡантәи аамҭа, настәи аамҭа. Абри лара еидҳәалагас даман. Ажәытәтәи аушьҭымҭацәеи аҿыц абиԥара реиҵааӡараҿы атрадициас иҟаз абри февраль 2 рзын аушьҭымҭацәа реиԥылара. Аушьҭымҭа данааиуа диҭахын дибар иара ирҵаҩы. Лара Лена Родионовна есымша лбара иазгәаҟуан, избанзар, усҟантәи аушьҭымҭацәеи уажәтәигьы дара абарҭ абиԥарақәа еидылҳәалон. Лара џьара гәынамӡарак лыман, гәамбзиарак лыман, авечер дзақәымшәозгьы, дахьынхоз ааигәан инеины убраҟа дбаны, даҳаны, абас пату рықәылҵон ларгьы, сшәыкәыхшоуп ҳәа дҳацәажәаӡомызт. Зыҽнак лара дааит сыҩны, егьылҳәеит, абри ашкол-интернат иҭаз ирызкны, иҭахаз ирызкны шәҟәы аҩра сыдылгалеит. Мап чапқәакгьы сҳәеит, аха лара илҳәеит, Марина Қьазым-иԥҳа Гәымба далагахьан, лҳәеит, уи нас машәырла дҭахеит. Са схаҭа салагахьан, аха исылымшеит, лҳәеит, ари гәыхьуп. Абри ҟаҵа ҳәа Елена Родион-иԥҳа лхаҭа исыдҵаны, дагьсыцхрааны, избан акәзар, лара иеизылгахьаз аматериалқәагьы ыҟан, абри ашәҟәы еицыҟаҳҵеит ҳәа. Сара автор са соуп, аха лара саавтор ҳәа абас дуҳәаратәы убыс лыӡбахә сҳәоит. Нас лара абри аҵыхәтәа ажәа лҩит, убри аҟынӡа иԥханы илҩит. Елена Канхәа гәҭакыс илыман иҭахаз Аҟәатәи алицеи-интернат ааӡамҭацәа рыхьӡ зҳәо баҟа хәыҷык аартра. Аха уи анагӡара дахьымӡеит. Лгәы иҵхоз азҵаара анагӡара гәҭакыс ирымоуп алицеи-интернат 65 шықәса анахыҵуа. Иҟалап убасҟан Елена Родион-иԥҳа лгәы ҭынчхар. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, адырраҭара «Сабшалазы». Мышқәак раԥхьа ихыркәшан акапиталтә ремонт Цандрыԥшьтәи аҳаблатә поликлиникаҿы. Актәи аихагыла шьаҭанкыла иԥсахын. Акыр шықәса ари аполиклиникаҿы аҭагылазаашьа хьысҳан. Уажәшьҭа убла иабо уамыргәырӷьар залшом. Иҭбааҭыцәу, илашаӡа иҟоу ауадақәа, иԥсаху аԥенџьырқәа, ашәқәа. Арҭ аусқәа рынагӡаразы Гагра араион абиуџьет аҟынтәи иақәхарџьын 5 миллионки 500 нызқь мааҭ аԥара. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Цандрыԥшь ари Гагра араион иаҵанакуа ҳаблоуп. Араҟа аус руеит ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа уҳәа асоциалтәи аекономикатә ҟазшьа змоу аобиектқәа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра милаҭ рацәала еилаԥсоуп. Аԥсуаа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык ыҟоуп. Гагра араион ахадара азҿлымҳара арҭоит Цандрыԥшь аҳабла. Мышқәак раԥхьа ихыркәшан акапиталтә ремонт аҭыԥантәи аполиклиникаҿы. Актәи аихагыла 10 уадак рыла ишьақәгылоуп, уаҟоуп иахьымҩаԥгаз аремонт. Акыр шықәса ари аполиклиника аҭагылазаашьа хьысҳан. Уажәшьҭа иубо уламыргәырӷьар залшом. рылшом. Ауада ҭбаа-ҭыцәӡа илашаӡа иҟоуп, иԥсахуп аԥенџьырқәеи ашәқәеи. Ҳабла аҟны инхо ауаа рхыԥхьаӡара маҷӡам, зегьы ирзыманшәалаӡам Гагранӡа ацара, убри аҟнытәи иааиуа аҳақьымцәа ирыдҵаало ауаа рхыԥхьаӡара рацәан, аха иахьааиуа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Ахыбра аӡы кылсуан, ауадақәа еиҿкааны иҟаҵаӡамызт, уаа ааира угәаԥхо иҟамызт ажәакала. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны, излаҳалшо ала, агәабзиарахьчара ахырхарҭа адгылара аҳҭоит. Убри аҟнытәи иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы араҟа иалаган аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Актәи аихагыла аҩналарҭа, нас раԥхьа иргыланы ауаа ахьрыдыркыло, ауадақәа зегь ҟаҵоуп, ишыжәбо еиԥш, иахьатәи аамҭазы актәи аихагыла хыркәшоуп, иԥсахуп аԥенџьырқәа, ашьыхратә усқәа нагӡоуп. Иааизакны аполиклиникаҿы ашәҟәы иҭагалоуп 2000-ҩык инареиҳаны адуцәеи 1000-ҩык ахәыҷқәеи. Дара зегьы аҳаблаҿы инхо ракәӡам, уи иадҵаалоит ааигәа-сигәа инхо ақыҭақәа рҟынтәгьы ауааԥсыра. Иахьазы араҟа раԥхьатәи ацхырааразы иахәҭоу зегьы ыҟоуп. Еиҭашьақәыргылоуп алаҵатә кабинет, апроцедуратә, алабораториатә уада. Ирымоуп иара убас амашьына ласқәа. Иаарласны аполиклиниказы иаахәахоит иахәҭоу амедицинатә маругақәа. Дети здоровые, во-первых, здесь на учёте. Проводится профилактическая работа, прививочная работа. В школы ходят на прививки, пробы МАНТУ делаются, осмотры детей после каникул, как это и положено. Обращаются с самыми разнообразными заболеваниями. Это острые респираторные инфекции, в летнее время это кишечные всякие инфекции. И здесь они получают необходимую помощь. Не секрет, что есть дети с тяжёлыми хроническими заболеваниями. Они тоже здесь на учёте, им надо куда-то ехать в клинику. Они приходят со своими документами, прививки чтоб там были, чтобы это всё было отражено. И наши врачи выдают, и они едут в Москву, Краснодар, куда им положено. Наконец-то, благодаря усилиям власти, как говорится, районной, местной администрации и депутатов, которые нам помогают, произведен вот этот ремонт к большому-большому, так сказать, нашему удовольствию. Мы хотим поблагодарить всех за то, что это произведено. И будем стараться как можно, наверное, и работать лучше, и чувствовать себя достойнее, когда ты в нормальных условиях человеческих работаешь. Цандрыԥшьтәи аҳаблатә поликлиника адгылара анаҭоит Гагратәи араион хәышәтәырҭа. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Индира Арсалиаԥҳа лажәақәа рыла, иахьа аполиклиника ҳаамҭа иашьашәало анормақәа ирықәшәо иҟоуп. Иӡбатәны иаанхо акадртә проблемақәа роуп. Сейчас у нас здесь есть педиатр, есть терапевт. В идеале, конечно, мы думаем об этом, но здесь уже вопрос в кадры упирается. Но то, что мы сегодня видим, правда радует, потому что чистые кабинеты, всё в соответствии с нормами, это всё благодаря администрации района, за что большое им спасибо. Я думаю, что население тоже оценит эту ситуацию. Ну, со своей стороны мы как бы в зависимости от того, какие у нас будут здесь специалисты и что необходимо по минимуму, мы стараемся это тоже делать. Вот недавно купили им кардиограф, купили ультразвук, то есть физкабинет, потому что, например, ради того, чтобы проводить физиотерапию, процедуры какие-то, да, человек должен, например, 10 дней подряд ездить в Гагру. Чтобы этого не было, мы им сюда приобрели, чтобы население не ездили. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭыԥан аус ахьынӡаҳуаз, аполиклиника иадҵаалт раԥхьатәи апациентцәа. Дара гәахәарыла ирыдыркылт ҿыц еиҭашьақәыргылаз аполиклиника. Я давно здесь не был, но вообще отлично. Дальше посмотрим. Лишь бы не ломали, не портили, не сорили. И всё, остальное всё хорошо. Арҭ аусқәа рынагӡаразы Гагра раион абиуџьет аҟынтәи иақәхарџьын 5 500 000 мааҭ аԥара. Уи аԥхьа 2029 шықәсазы аполиклиника ахыб ԥсахын. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, ҷыдала сабшалазы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ишәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.